Turrialba Digital TV y Hotel Casa Turire le invitan este sábado 2 y domingo 3 de noviembre a volar en helicóptero. Lugar, Campo Ferial en la recta La 18, desde las 8 de la mañana y hasta las 5 de la tarde. Por solo 20,000 colones podrás disfrutar de un vuelo por nuestra bella ciudad de Turrialba. Patrocinan Ciudad Mágica, Turrialba Digital TV y Hotel Casa Turire.